Cuéntame. 100%, 100%. Me siento en Colombia. Dime, dime cuánto cae hoy. Mira, 2-0. Literal. 2-0. Con positivismo 100%. Bueno, Estamos ready. Pues yo veo a la selección, orgullosa de su selección y la veo tranquila. Con el favor de Dios vamos a ganar. ¿Cuánto tú crees? O sea, 5-0. Basta duro, basta duro, si. Mi ta kere cu sorpresa cu Argentina iba a tardi, asina cu e partido aki ta bira uno mucho mas skerpi, sigur, sigur. ¿Cuánto voto va a Colombia a ver? Bueno, suerte cu tin, ta spera 1-0 sikiera, sikiera, pero despues di wega di Cabo Verde, mi ta kere cu e ekipo di Africa ta hopi bon. Asina mi awor, awor tempo di Camerun, awor nan a yega, ta un sorpresa contra Argentina mes, y awor cu bo ta mira tur cu nivel di futbol ta uno bastante halto. Y esey ta pone cu ami sa mas poco miedo. Va a estar difícil, va a estar difícil, pero tenemos con qué ganar. Tenemos con qué salir adelante a matar. ¿Cómo ve la selección hasta ahora? Fina, fina, está firme, está con toda la energía, con todo el positivismo, atacando, guerreando. Puerta es un monstruo en la mitad. ¿Cuánto cae? 2-1, 2-0. Estamos vendo basta bom, então a copinha está indo para o que aqui não e então a emocionante com cada gente de Aruba mesmo, então a apoiar a Colômbia, diferente time não. Me tá é emocionante si cu tanto hende bin aki na pa wega. Para bo ta di Portugal, con e team ta moviendo? Ultimo wega nan no a hunga manera expect, pero al final di cabo nan a gana si, esey ta loke ta importante, gana. Y ban spera den Dios a nega leu, si por ta posibel nan gana e mundial aki. Y ya, Ronaldo forever, no?